Nan dam hna maw? Tuzaan caan zong Bawipa nih caan ṭha caan sunglawi bia a kan serpiak i Efesa cakuat a donghnak bik zaan tong kho dingin Bawipa nih caan ṭha caan sunglawi bia a kan serpiak. I atu zaan ah hi a ngan panganak le a ngan paruknak kha cawn khawh kan van i zuam lai. A chung kha kan van zoh ṭhan hna lai. A tawinak tein tuzaan cu tuan nawn te ah dih khawh ka van i zuam lai timi te kha hun ka van chim duh tami a si. E, a ngan panganak ah Thlarau nih a hruaimi hna asiloah a ngan panganak he Thlarau nih a hruaimi hna asiloah ceunak chungah um cangmi hna tiah a ngan panganak he kan chiah lai. Te ruang kan ti si cun cu khamh cangmi hna cu zeitindah nung hna seh ti kha Pathian nih a ngan palinak khan a kan cawnpiakmi chung khan cu chungah kar kan hlan khawh nakhnga ding caah le Thlarau in a hruaimi kan sinak le Thlarau nih umpimi kan sinak le Thlarau nih cawnpiakmi kan sinak ah khan kan chungah nunnak ceunak a ngei cangmi kan sinak kong kha a ngan panganak ah hin tuzaan caan ah kan van cawn dingmi hi a si. E, a ngan panganak a hme pakhatnak ah khan zeitindah van ti ti cun nannih cu Pathian dawtmi fa nan si caah amah bantuk kha si i zuam u. Khrih nih a kan dawt i a nunnak kha kan ca a pek bantukin kannih zong kan nunnak cu dawtnak nih a uk ve awk a si. Khrih nih kan ca i a pekmi nunnak cu Pathian duhmi raithawinak le pekchanhmi rimhmui a si tiah a ti. Cucaah cun hika zawn ah chim duhmi cu Khrih nih a rak kan khamhnak le Pathian nih kan ca khamhnak lam a rak kan ser i a rak kan ngaihthiamnak vialte ah khan zahan zan ah donghnak ka chim cang bantukin kan tlak ruangah a kan khamhmi kan si lo, kan tlak ruangah a kan ngaihthiammi kan si lo. Cun ṭhatnak kan tuah cang ruangah kan nun hlun vialte kan ṭhin i sualnak vialte kan kaltak i dinnak, ṭhatnak, felnak lawng te kan tuah ruangah khan ngaihthiammi, khamhmi kha thiamtotermi kha kan si lo ti kha kan rak chim cang bantukin cu cun Pathian nih an dawt dawtmi fa nan si cang caah a ti. Nannih cu tu Khrih kha khamhnak chungah a lut cangmi hna, Thiang Thlarau nih kan nunnak ah chinchin a kan pek cangmi hna, nangmah le keimah hi Pathian dawtmi fa tiah kawh kan si cang. Cucaah cun nifate kan nunnak ah zeiti amah Pathian fa bantukin a dawtmi kan si caah amah bantukin kan nunnak kha hmang ding kha kan i zuam dingmi a si. Dinnak kan ṭanh lai, ṭhatnak kan ṭanh lai, felnak kan ṭanh lai. Ami hi cu a poi lem lai lo timi bantuk um ti lo a ṭha bak a si hi cu kan timi kan hngalhmi kha cu pial khawh tuah khawh kan i zuam lai i hi thil hi cu a ding lomi si doh a hau. Hi thing hi cu cawnpiaknak hmaan lo si. Hi cu Pathian biatak a si lo. Hi cawnpiaknak hi cu motivation mu ti bantuk lungthawhnak feeling emotion sawsawh a si ti bantuk pawl kha Pathian biatak a si lomi kha ralṭha tein kan doh ngam lai i ralṭha tein Pathian biatak kha kan chim ngam lai. Cu bantukin vawlei kan nunnak zongah zei kan ti lai, mi nih ṭhatlonak an tuahmi sinah khan vai bawmh len ding kha si lo, miṭhalo kha thazaang va pek ding si lo. Cun zei kan ti lai, a ṭha ti kan hngalh komi kha ṭhatlonak nih a tei tikah mah kha dai tein um ding si lo. A ṭhat thil ṭha le ah khan kan ṭan dingmi le a dingmi a dikmi le khan kan ṭan zungzal dingmi kha cucu zumtu mi hna kan rian a si. Cun Khrih nih an dawt i a ti. Khrih nih an dawt hna i an nunnak an pek hna a ti. Kha Pathian vel le zaangfahnak thawng in khamhnak lam a kan serpiakmi chungah khan Fapa Jesuh Khrih nih a kan dawt ruang khan a nunnak an pek piak hna a ti. Cun dawtnak tel lo cun nunnak pek hi a si kho lo. Cucaah cun nannih zong khan nan nunnak kha dawtnak uk ve seh ti. Cu a sullam cu zeidah a si kha? Nawlbia tampi Baibal ca chungah a rak pek hna i Israel mi hna sinah nawlbia 103 a rak pek hna. Cu hnu ah nawlbia pahra tiah timi zong a rak um i teka nawlbia tampi ei le din kongah, ul kongah, nithla kongah, thlathar kongah, puai kongah, chungkhar kongah, minung le minung karlak kongah, Pathian le minung karlak ah nawlbia tampi a rak pek hna. Cu nawlbia vialte hna cu Jesuh Khrih nih ka tlinter dih cang i cu nawlbia cu nan zulh khawh lo le nan tuah khawh lo ruang hi keimah nih ka tlinter cang i keimah nih cun zeitin nawlbia pakhat tu kan pek hna, nawlbia thar kan pek hna. Cucu zeidah a si? Dawtnak kha siseh a ti. Cucaah cun nawlbia thar kan timi dawtnak a si. Cucaah Khrih nih nan nunnak kha dawtnak nih an uk hna seh. Zei ruang kan ti si ahcun Khrih zong nih an dawt hna i an dawt hna ruangah pei nan caah nunnak ka pek fam cu. Sual man thi dingmi nan sinak in Nan Khrih nih nan nun a nunnak kha an pek piak cang hna caah khan nannih zong kha dawtnak nih khin nan nun kha uk ve ko seh ti kha a van kan cahmi si. Khrih nih kan ca i a pekmi nunnak cu Pathian nih a duhmi raithawinak le pekchanhnak a si a ti. Cucu Paul nih hi Efesa khuami lawng si loin Korin mi hna sorry Rom khuami hna sin zong khan a rak chim cangmi si. A nung in pekchanhmi a nung in pekchanh raithawinak bantukin nan pum kha nan nunnak kha nan i pek ve awk a si ti kha a rak chimmi ka si. Cucaah cun dawtnak in Khrih nih kan ca nunnak a pek cang caah kannih zumtu hna kan nunnak zong hi dawtnak nih uk seh law cuticun Khrih nih a pekmi kha Pathian nih a duhmi raithawinak Pathian nih a cohlanmi pekchanhnak a si bantukin dawtmi nangmah le keimah zumtu nihin ah Khrih a nunnak a nei cangmi hna mahrin ṭhan a si cangmi hna thlarau in chinchiah cangmi hna thlarau nih amah a khan pek cangmi hna nangmah le keimah kan nunnak zong ah hin nifate kan nunnak ah khan zeitindah ti Pathian nih a cohlanmi pekchanhnak, Pathian nih a cohlanmi biaknak, Pathian kan thangṭhatnak zong hi Bawipa nih a cohlanmi thangṭhatnak siseh, kan pekmi zong hi Bawipa nih a cohlanmi pekchanhnak siseh law, nifatin te kan nunnak ah, kan raithawinak ah, kan pekchanhnak ah, kan thangṭhatnak ah, kan thawngṭha chimmi ah, kan zeizong te hi Bawipa nih a cohlanmi, Bawipa nih a duhmi, a nungmi raithawinak le pekchanhnak kha si hram ko seh ti kha hika hmun ah a van chimmi a si. Cucaah cun hika zawn a van peh ṭhanmi cu a hme panganak ah Khrih pennak ah a ti. Khrih pennak le Pathian pennak tiah pahnih in a van chim tikah hin khuaruahhar ding a si lo. Hika zawn ah hin huai zei ruang ah dah a si kan ti si ahcun Khrih pennak chungah a timi cu kan rak chim cang bantuk khan Millennium Kingdom kan timi vancung pennak a si. Vancung in Khrih nih vawlei ah khan kum thong ka tung a van uk lai i cu Khrih pennak chungah cun Israel mi hna caah kan a van chimmi a si. Kannih Jentail mi cu zaangfahnak in vel in zumhnak thawngin khamhnak a comi kan si caah Pathian pennak chungah thlarau zungzal nunnak chungah a lut dingmi kan si caah hika zawn ah Jentail mi he Israel mi ca he a van chimnak kha a si. Cucaah cun Pathian Khrih pennak ah le Pathian pennak ah tiah a chim lengmang tikah hin cu Khrih pennak ah kan timi vancung pennak kan timi Millennium Kingdom cu Israel mi hna nih an pum hrimhrim in an co hnga dingmi an pum hrimhrim in an luh hnga dingmi pennak a si. Pathian pennak kan timi cu vel le zaangfahnak thawng khamhmi thlarau zungzal nunnak a to cangmi hna nih tawh in lak kan si tikah kannih cu Khrih i a mo kan si caah cu Khrih mo a simi hna cu nupi ṭhitnak puai a dih hnu ah kannih cu zungzal pennak Pathian pennak chung the kingdom of God ah kannih cu a lut dingmi kan si ti kha hika zawn ah hin a van langhtermi a si. I a ngan panganak ah hin a biapi ngaimi um i Cucu zeidah a si kan ti si ahcun a me pahra nak khan a van ṭial ṭhan. Bawipa a lawmhtertu thil lawnglawng kha kawl i zuam ko u ti. Hihi a biapi taktakmi a si. Nifate kan nunnak ah bia kan chimmi ah cun mi cungah kan va tuahsermi ah innpa chakthlang sinah siseh, nu le pa sinah siseh, fanu fapa cungah siseh, u le nau karlak ah siseh, Bawipa a lawmhtertu thil kha kawl lengmang ko. Tuzan caan ah zumtu kan si kan ti, mi piangthar kan si kan ti, Pathian dawtnak kan thei kan ti, Khrihfabu ah upa zong kan si men ko lai, Khrihfabu pastor zong kan si men ko lai, hruaitu hna zong kan si men ko lai. Khatlei kap ah kan taksa sinak kan minung sinak in tampi kan i zuam men lai. Tampi zong kan tuah men lai. Tampi zong kha kan cawlcang men ko lai. Sihmanhsehlaw kha vialte cungah khan a biapi bikmi cu Bawipa a lawmhtertu thil a si maw si lo ti kha a biapi taktak a si. U le nau kan i biakchawnh tikah, nu le pa nu le va kan i biakchawnh tikah, nu le pa kan i pehtlaihnak ah, salomo pa le fa kan i pehtlaihnak ah, nu le fa kan i pehtlaihnak ah, u le nau kan i pehtlaihnak ah, chung le khar kan i pehtlaihnak ah hin Bawipa a lawmhtertu a si maw si lo ti kha kan kawl lengmang ding kan ruah. Kan biachimmi nih hin an lung a fak sual lai maw? Bia kan chim in an ngaihchia sual lai maw? Salomo, hi ti ka tuah tikah hin, ti ka cawl ka cang tikah hin, ti ka ṭhut ka dir tikah hin, ka u, ka nau, ka nu, ka pa, ka fanu, ka fapa, ka chung, ka khar, ka hawikom, ka rian ṭuanṭi hawi, ka Khrihfabu hawi, kin pa tang lungfahnak le ngaihchiatnak le Salomo, thinhunnak a si sual lai maw timi kha nifate kan nunnak ah kan check lengmang ding si. Cucu do revival kan timi cu si cu. Revival a tung kan ti, pumnak te hna cawimawinak te hna Christmas kum thar te hna i te biakinn chung in i hlawh le i seih le lam le tik le lek khi revival si lo. Khi khi cu emotion feeling sawsawh si ko. Khi khi cu zum lo tu zong nan tuah khawh tuk. Khi khi cu zum lo tu zong an lam khawh tuk. Kan hawipa pakhat la bang na cun mu zurit pa la bang cun thlacam zong ngol khawh si ti lo ti. Zurit pa la bang ah cun lam nai a nuam tuk ni khuaruahhar pei si cu ti. Cu bantukin biakinn chung lawng hlah, leng zong ah si ko. Sihmanhsehlaw revival timi cu nifatin te ka nunzia hi ka murka na chuakmi, ka kut in ka tuahmi, ka tlonlen ning, ka cawlcangh ning, ka holhrel, ka biachim, ka umtu hi ti ah khan nifatin revive mu kan tuah peng ding kha Pathian bia nih a kan cawnpiakmi a si. Cucaah cun a biapi bikmi Efesa ngan panga mi panga nak mi pahra nak a biapi taktakmi cu Bawipa a lawmhtertu thil kha kawl i zuam ko law nangmah miaknak si hlah seh ti, nangmah lawmhnak si hlah seh, nangmah diriamhnak si hlah seh, Bawipa a lawmhtertu, Bawipa di a riamhtertu, Bawipa a thangṭhatnak a chuahpitu, Bawipa lawmhnak a chuahpitu thil kha na kawl zungzal lai ti. Mi hmai ah mithmai ṭha hmuhnak ding kha biapi mi si lo. Thawngṭha kan chim tikah mi nih an kut an beng maw ti kha biapi mi si lo. Thawngṭha kan chim tikah mi nih hallelujah an pe maw ti kha biapi mi si lo. Ka chimmi bia hi Bawipa ai lawm lai maw? Tuzan caan ah Bible biatak ka phuan tikah hin keimah ruahnak ka kalpi mi si maw? Asiloah mipi lungtlinnak sawsawh dah bia ka chim? Mipi ngaih duam ding in mipi duhnak zong maw bia ka chim silo Pathian duhnak dah bia thawngṭha ka chim timi zong kha thawngṭha chimtu hna zong nih kan ruah dingmi a si. Cucaah cun mi lunglawmhnak nakin Pathian lunglawmhter kha a biapi deuhmi a si. Bawipa a lawmhtertu thil kha kawl hna u ti kha a chim duhmi a si. Cu bantukin minung le minung karlak zongah mi lung a lawmhtertu ka zei kan ti lai cu te mi hna ngamtertu mi ca ṭhatnak a tuah khotu kan si khawh nak ding kha mah kha khan nan kawl peng lai ti kha Rom Efesa ngan panga a hme pahra nak kan cawnpiak mi si. Cun khakhan kan van lanhtak lai. A hme hlei nga in hlei riat karlak ah a biapi taktak mi so hei. Hika zawn hi tuzan zan ah sau deuh zong in van chim ta van chim ka duh mi si. Efesa ngan panga a hme hlei nga in hlei riat nak karlak te kha sau deuh in chim kan timmi zong a si. Hika zawn ah hin a kan hmuhmi cu zei a si ti cun mihrut bantukin um ti hlah u law ti. Atu kan nikhua hi caan chia a si ca caan chia tuk a si cang caah mihrut bantuk in um ti hlah u. Fimhrin tein um cang u law zeitindah kan nuncan kan ziaza a si ti kha nanmah tein i check u ti. A tang ah van timi cu zu ri ti hlah u. Zu cu nanmah hrawktu menmen a si. Thlarau tu khan ṭhet u tiah Cathiang nih a kan cawnpiakmi kha fiang tein kan hmuh. Hi hika zawn ah chim ka duhmi cu a hme hlei nga nak khan mihrut bantukin um ti hlah u. Mifim bantukin um cang u. Atu kan nikhua hi caan chia a si cang caah hin caan ṭha na hmuhmi paoh kha ṭha tein hman i zuam law zuri bantukin um ti hlah tiah a ti. Cun zu zong kha ri hlah u a ti. Thlarau tu in khat dah u tiah a ti. Bawipa Jesuh Khrih Pathian Fapa min in Pa Pathian kha a lawmhtertu si i zuam u. Zeiruangah Pathian duhnak kha Jesuh Khrih nih a tuah i tu Jesuh Khrih nih cun a kan dawt tuk ruangah a nunnak a pek i a kan khamh caah khan kannih cu Khrih ah pum pumkhat kan si i Khrih cu kan lu a si cang i Khrih chungah pum kan si bantukin cu Khrih nih Pa lungthin a tongh i Pa lung a lawmhter bantuk khan kannih zong nih Pa lunglawmhnak tu kha kan tuah ve ding kan lawmhter ve ding kha a si ti kha a kan chimpiakmi kha a si. I mihrut cu zeidah an tuah kan ti si cun tampi fianter a hau lo. Mihrut cu khual an tlawn ah maw, inn lak an chuah an vah tikah maw, eiding thaw thaw le a rawl ṭha ṭha hna ti, a thlum al hna kan pek hna, a ni le puan hna kan pek hna, an lawmhnak an lawmhnak ding kha kan tuah pek hna si cun lawi an duh ti lo. An inn umnak in kan sinum kha an duh deuh. Mi hi ka u ka nau an si ti zong an thei lo. Cun kan inn a si kan lo ti zong an thei lo. Kan khua a si ti zong an thei lo. Mihrut tampi mithmuh kut tong in minung nih tlamtling lomi mu kan hmuhmi hna mihrut kan timi hna tampi an um. Nan khua kan khua cio ah tampi an um ko lai. Cun kan hmuh theihmi hna zong tampi an um ko lai. Cu mihrut nih khua a ruah bikmi cu amah ai lawmhnak ding le a pawcimnak ding le a hna ngamnak ding le ai nuamhnak ding lawng ah a ruatmi a si. Hmailei kong zeihmanh a ruah khawhmi um lo. A luan ciami a nunnak kong zong a ruah khawhmi zeihmanh um lo. A tonmi caan chung te ah lunglawmhnak le hnangamnak le khuakhimnak le lawmhnak lawnglawng kha a kawlmi kha mihrut a timi cu a si. Pathian nih Bible nih mifim a timi hi Pathian ai bochanmi, Pathian a tlaihchanmi, Pathian a duhmi, Pathian duhnak a kawlmi, Pathian aa bochanmi paoh kha Pathian bia nih cun a fimmi tiah a timi si. Cucaah cun mihrut bantuk in um ti hlah u, mifim bantuk in um cang u ti. Zeidah si? A luancia na nunnak ah Pathian nih zeidah an tuahpiak? Nihin ni na nunnak kha zeitindah na cawlcangh na nunning a si? A ra lai dingmi zeitindah khua kan sak lai, kan ṭhut kan dir kan cawlcangh lai ti kha ruat cang u ti kha si ko. Zei ruangah nihin ni kan caan hi caan chia si cang ee ti. Cu kong cu Johan a ngan pakhat a hme pahnihnak a hme hleinganak zong kan fiang tein a ṭial kha. Vawlei hi siseh, a chung thilri si hna seh, tlaihchan hna hlah u. Vawlei hi a tlaihchan ahcun vawlei hi na tlaihchan si ahcun te dawtnak kha nan chung a um lo ee. Kha a cung an thim cang bantukin Khrih an dawt hna i cu dawtnak an dawt hna ruangah cun a nunnak kha an pek hna caah khan nannih zong khan nan nunnak kha dawtnak nih khan uk seh tiah a ti. Cucaah cun Johan a van timi cu vawlei hi tlaihchan hlah u, a chung thilri zong tlaihchan hlah u. Sui le ngun thaw le va lianhngannak minthannak le uahnak zumhnak te hna hi tlaihchan hna hlah u. Hi nan tlaihchan hna si ahcun zeiti Pathian dawtnak chung kan nan um lo kha si ko ee a ti. Zeicah vawlei ta a sami paohpaoh cu pumsa duhnak pei si ko cu zoh dawh lomi thil te hna phorhlawtnak te hna thil kha si lo maw an hmanmi thil te hna kha pei si ko cu cu vialte hna cu Pathian sin in a rami si lo Pathian pekmi thluachuahnak le laksawng Khrih laksawng ah le Thiang Thlarau laksawng ah le Thiang Thlarau theitlai ah le Thiang Thlarau thil pek zong ah Pathian pekmi thluachuahnak zong ah pakhat hmanh na tel lo ti ruamkainak uahnak zumhnak minthannak vawleicung chaw le va sui le ngun rumnak le inn le lo vialte hna hi cu Pa Pathian le Fapa Pathian le Thiang Thlarau Pathian nih pekmi laksawng le thluachuahnak le theitai le hmuhsakmi ah pakhat hmanh an i tel lo ee a ti. Dawtnak le ruahchannak he ka hlang u law daihnak he lungsau tein toidornak he khua sa ko u kan cawnpiakmi si. A tangah van ti ṭhanmi cu a si. Zoh hmanh u a ti. Nihi vawlei i a ummi a chung thilri vialte hna hi an lo cuahmah cang ee. Vawlei le a chungmi thil minung nih an duhmi an lo cuahmah lawng si lo minung nih an duhmi minung nih an phorhlawt pimi hna thilri vialte hna hi an lo cuahmah cang ee a ti. Pa duhnak a tuahmi lawnglawng Pathian duhnak a tuahmi lawnglawng kha zungzal in an nung ee tiah a ti. Nihin ni ah tampi chim hau ti lo. Ruahpi a sur thlichia hlang tilet a tho. Ral a tho bom an thlak in a kang. Kan ram chung lila zongah zeitluk in dah ralkap nih inn an kan khangh kan phawh piak dih. Vawlei cung ah thlichia hlang tilet a tho li ai hnin i ruahpi a sur i zeitluk in dah tilian a tho inn le lo vialte a hrawh dih. An neihchun an chawva vialte an neihchiah inn le lo motor car sui lungun vialte mei nih a kangh dih hna tilian nih a khu dih hna mim nih a cimhpi dih hna. Cucaah minung nih an duh tukmi le an kawl cuahmahmi le an phorhlawtpimi le an khon lengmangmi thil hna hi an lo cuahmah cang ti. Amah Cathiang lila nih zeiti van le vawlei a rawk dih lai. Pathian bia lawnglawng he hmun lai. Cucaah cun minung nih an duhmi, an uahmi, an phorhlawtpimi, an ruamkaipimi thil vialte hna tlaihchan hna hlah u law mihrut bantuk in um ti hlah u. Miding ban, mifim bantuk in um cang u law a ra lai dingmi khua tu cuan u. A luan ciami caan chungah thi ding na rak si nain a luan ciami caan chungah sunghzatlaknak thil tampi na rak tong i na nunnak ah taksa thihnak ding tiangin mitdawtnak tiangin kutke kiahnak tiangin pum tlamtlin lo ding tiangin accident maw thil pakhat khat na rak tong nain nihin ni ah mit a hmu kho na sinak le hna a thei kho na sinak le a cawlcang kho na sinak vialte hna ruat ṭhan law Bawipa a lung a lawmhtertu thil tu lawng kha kawl ko. Bawipa nih a duhmi a cohlanmi pekchanhnak le raithawinak an nan si khawh nakhnga ding caah Khrih nih an tuahpiak hna bantukin dawtnak nih khan in uk ko hna seh law hi vawlei thilri mit hmuh khawhmi a rawk khomi tongh khawhmi thilri vialte hna hi tlaihchan hrimhrim hna hlah u law a ti. Cucu Paul nih khan Efesa khua le Johan nih a chimmi lawng si loin Rom chung zong ah khan zeitindah a rak ti ka kan ti si cun Rom a ngan pathum sorry Rom a ngan 13 a me 11 hlei nak cun ka hmuh. Atu caan hi zei caan dah a si cang ti kha nan hngalh ding ta hin hihi nan tuah awk a si. Atu cu nan i hloh caan awk a si cang ee. Zeicahtiah khamh kan sinak caan cu a rak kan khamh lio nak caan khan nihin hin kan nei thluahmah cang. Zan cu a dih dengmang cang, khua a ceu dengmang cang. Muihnak thil a simi tuah kha ngol cang usih law ceunak chungah ral doh awkah khan hriamhra kha i lak usih. Chun ceu i a ummi bantukin nuncan dawh in nung usih law aukhuang cercur in um ti hlah usih, rihai in um ti hlah usih. Solomon vawlei vawlei lei pumsa duhnak le vawlei lei cawlcanghnak vialte hna kha hlaw cang hna usih. Hnahchuahnak ziarngeihnak hna kha nei hrimhrim ti hna hlah usih ti kha Rom a ngan 13 ah hme 11 hlei kha kan hmuh. Bawipa Jesuh zia tu kha i lak usih law pumsa duhnak thil kha ngol hna ngol cang hna usih. Paul nih Rom Khrihfabu sinah thazaang peknak bia a rak chimmi kha kan hmuh. Cucaah cun dawtmi u le nau hna, kan nunnak hi ka chim zungzal bantukin pangpar bantuk kan si, thladem bantuk kan si. Mitcaw ka bei hnachet bantukin ruahnak in vawlei a tlangsangmi bantuk kan rak si nain cu vialte chung cun Khrih nih nunnak a kan pek i thlarau in amah a kan khan piak i chinchiahnak a kan pek i nifate kan nunnak ding ca kan herhmi ti le rawl a kan cawm. Chaw le va a kan khan piak i dornak inn le lo kanmah nih kan sak lomi inn zongah Bawipa nih dornak a kan pek. Kanmah nih kan cin lomi thei tampi a kan eiter. Kanmah nih kan tuh lomi thei ta thlaici tampi a kan zunter. Kha vialte kha ruat ṭhan law khuamui chungah khuaceu chung khuamui chungah um ti hlah. Cu muihnak zan caan cu a dih dengmang cang i khua a dei dengmang cang caah chun ceu a langmi thil dohdawh tu kha tuah cang hna usih law chim duhmi cu thlarau lei in kar kan hlannak ah zumtu mi hna kan lamtluan ah hin Thlarau nih hruaimi kan sinak le Thlarau nih umpimi kan sinak le Thlarau nih cawnpiakmi kan sinak kha thil hrimhrim hlah ti kha a kan cawnpiakmi kha a si. I a tangah khan a cungah a van chimmi kha zuri hrimhrim ti hlah a ti. Thlarau tu in khat deuh u ti. Zurit kan timi cu zeidah a si? Mi tampi kanmah nih zu kan din lo hmanh ah zu dingmi tampi kan hmuh ko hna cu ti. Zu kan van rit cang ahcun zeitluk mi ṭha midai kan timi hna man kha zu tlawmpal te van mawn cang ahcun an bia dong kho ti lo te. Zeitluk miral chiat kan si zongah zu van rit cang ahcun zeidah a chuak? Ralṭhatnak a chuak ciammam i zeihmanh a ṭih lo bantuk in um cang. Hi chim duhmi cu zu rit nih cun not self control a si. Zu a rimi nih cun amah le mah zeitik hmanh ai uk kho lo. Zu rit cang hnu cun mah le mah zeitik hmanh i control khawh si lo. Zu rit nih cun mah le mah kha i tlaih khawh si lo. Mi ca ṭhat lonak lawng te kha a chuak cang. Mi caah zei kan ti la buainak lawng te kha a chuahpi cang. Hruhnak thil kha a chuahpi i bia ṭhalo kha a chim i a donghnak a sik le vuaknak nih a zulh i A donghnak zeidah chuak? Cawi le liamnak nih a zulh, a chuahpi ko. Cawi le liam a chuahpi. Cucu zu rit tikah cun mah le mah i control khawh si ti lo, mah le mah i uk khawh si ti lo, mah le mah i tei khawh si ti lo. Cucaah cun zeiti thlarau tu in khat deuh tinak a si. Thlarau in ri u ti lo. Thlarau in khat deuh u ti. Thlarau na khah si ahcun nangmah le mah nangmah na control khawh lai. Cucaah Galatia ngan panga mi 22 sang kha mah le mah uk khawhnak te hna, daihnak te hna, silo maw, teidornak te hna, zan zan ah kan chim cang kha. Teidornak, lungnemnak, lungsaunak, ruahchannak, mah le mah uk khawhnak a teinak te hna hi Thiang Thlarau sinin a rami theitlai cu an si. Cucaah cun tuzan caan zongah khakha a van chimmi si. Zu ri hlah u, zu nan rit ahcun nanmah le nanmah nan control kho lai lo e. Biasual holh sual nan chim lai, sual nan va pur lai, cawi le liam nan tong lai, midang ca ṭhatlonak vialte nan va chuahpi lai. A biapi bikmi cu kha vialte kha mah le mah i uk khawh lonak, duh ko doctor i tonlennak le zei kan ti la, mah duh paoh i i umnak kha khan a langhtermi kha a si. Cu bantukin thlarau tu in khat dah u ti. Cu thlarau nih cun zeidah a si? A fimmi thlarau a si caah mi nunnak kha a khawnphol i mi nunnak kha a hruai i mi nunnak kha a tlaihhrem i Amah le mah kha tang ai ṭhum i aa tangdor i a lung a sau i a lung a nem i cuticun midang ca tu ṭhatnak a tuah i mi nih lunglawmhnak an hmuh khawh nakhnga ding mi tu kha a bawmh hna i mi cungah dawtnak le zaangfahnak tu kha cucu thlarau in khah kan ti. Ni nih mi tampi cu thlarau kan ri. Thlarau khah lo thlarau tu kan ri le lamtual hna ah kan nih ramri lei mi kanmah ramri khua lei mi kan chim sia cun mu lengkhawmh tikah cawimawi tikah lamtual ah kanmah le kanmah zong kan thei ti lo kanmah le kanmah zong kan hngal ti lo kan ni na poi ti le duang lai leng hna kan na tang le kan rak ka nan kan bok ka na kan na let le mah ka ka ni na poi di ne lai tiah mi cheukhat nih an khup na khan an ni khan kan kan an khup na puan na an reh na an tai na puan na an reh na thlarau a ri mi cu mah ta khan um cu nu le pa hna an pua ko kha nan hmu ko kha tampi chim hau lo thlarau a ri mi um tu ning cu ta khan se lo mo lam tuan hna an i kup le nu le nu hna an kup pa le pa hna an kup a cawi hna na cawi a pom hna na pom zeihmah na control ko ti lo mah ta khan le thlarau hin ri hrim hrim ding ah kan thlarau tun khah tu hi Bawipa na kan duh i control khawh ding kha Bawipa na kan duh piak mi si kan hawipa nih a chim le a chim le ti ca kan upi le kan upi le si le mu a zeitin nih me khi khi lam tual ah khin nazi pakhat deng ma te na thlan hi pawl bak nan lam le a tlik bak nan tlik le cheh bak nan cheh mi khi me sil ti ma ka ma te bak kan van lam il duh tok te bak khong pi le khong te kan van cheh i kan van na hlo le kan van tun khot ta cun dai hla mi an sak ti zong kan hngal lo ti zei me kan tuah ti zong kan hngal lo ti ko oh kha bang na kha rit kan ti mi chu si zei me hngal lo zei me control kho lo chu rit su fam chu ma ta chun zu kha ri hlah u thlarau zong kha ri hlah u ti thlarau tu khan khat deuh law na nunnak tu kha revive an tuah lengmang seh law ti kha hika zawn a kan cawnpiak mi a si. Tuta zan khum ni a dih dengmang cang. Himhrin tein um si law ṭhatnak kha tuah hna usih. Thlarau nih hruaimi kan si ti hngal hna usih, i control kho hna usih ti kha a ngan panganak ah a chim duh. A donghnak bik lei ah a tang le chimmi cu nu le va kong in Jesuh Khrih le Khrihfabu kha nu le va in tahchunhnak a lakmi a si. Nupi le hna nan va le tangah nan i dor bantukin Khrih nih upat Khrih kha nan upat ruangah pakhat le pakhat kha nan i nawl thiam u. Nupi le hna Bawipa tang i nan i dor bantukin nan va le tangah khan i dor u. Khrih nih Khrihfabu cung i nawl a ngeih bantuk khan va le zong nih a nupi le cungah khan nawl a ngei ve. A tanglei tampi a chim. Cucu nu le va i pehtlaihnak le Khrih le Khrihfabu i pehtlaihnak kong kha nu le va bantukin tahchunhnak kha kan hmuh. I Khrih cu a kan ṭhitu dingmi kan mo a si. A kan ṭhitu dingmi nupi ṭhi tlangval a si. Zumtu hna hi Khrih nih a ṭhit dingmi monu kan si. Nihin ni ah Laimi tampi nih kan i palh tawnmi cu mopa tiah kan ti. Mopa timi hi Baibal zong a um lo i Laiholh zong a um lomi si cu nupa ṭhi tlangval pa le monu ti dawh si cu. Le atu chan thar mi hi zeitin le zeidah kan let ti le nupa ṭhi tlangval pa ti kan hmang ti le le atu cu mopa le a kawi le lut lai ti bantuk pawl te mopa tiah kan hman lengmang cu. Mopa timi hi sullam um lomi dawh si cu. Mo timi cu nu tinak dawh si cu. Monu timi cu ṭhit dingmi nupi tinak si cu. Mopa ti ṭung i arkhong pi ti bia ti bantuk a lo. Arkhong pi arkhong cu tung i a pi hei ti bantuk pawl te kha bantuk tete zong kha hika Bible hi a ṭha tuk mi si le mah ca cun nu le va tahchunhnak in Khrih le Khrihfabu hi a tahchunhmi si le Khrih nih khan Khrihfabu ca a nunnak a pek bantukin va le zong nih khan nan nupi le khan nan dawt ve hna lai. Cun nupi le zong nih khan pa nih Khrih nawl kha a ngeih bantukin nupi le zong nih khan nan pa le nawl kha nan ngeih hna lai. Khrih nih Khrihfabu chungah nawl a ngeih bantukin va le nih khan nupi le cungah khan nawl an ngei ee a ti. A chim duhmi cu nawl ngeih kan ti tikah khan ei hrocer ding ma cu ma tuah ma cu va kal ma cu na um lai keimah pa bik ka si tinak nawl ngeihnak lei kha si lo i uknak i hruainak cawlcanghnak chungkhar ah khuakhannak ah zeizong vialte ah khan nu nih khan pa tangah ai tor dingmi kha si. Mah cu zumtu chungkhar sernak ding kong kha van chimmi si. Khrihfabu pehtlaihnak kong kha chimmi si. Le hika zawn ah kan van fian ding ahcun Israel hi Pathian i a nupi an si. Israel hi Pathian i a nupi i bantukin a tahchunmi hna an si. Kannih zumtu Khrih nih nunnak a kan pek pengmi Khrih nih a khamh i a tlanhmi hna le Khrih kha bawi le khamhtu a cohlangmi Nehemiah Jentail mi zaangfahnak khamhmi hna hi Khrih nih a ṭhit dingmi a mo kan si ve. Nan fiang ko lo maw? Israel miphun cu Pathian nih a nupi i a ṭhitmi hna, a nupi bantukin ai zohmi hna an si i Nehemiah zumtu nangmah le keimah Khrih thihnak le thawhṭhannak thawng khamhmi Jentail mi nangmah le keimah hi Khrih nih a ṭhit hna dingmi a monu cu kan si i nupi ṭhi tlangval pa cu Jesuh Khrih kha a si i a ṭhit hnga dingmi a mo cu kanmah kha kan si ti kha hika zawn ah tuzaan caan ah na van fian ding ah ka duhmi a si. Cucaah atu nai a chim a cunglei zong ah rak chim cangmi a hme panga ah rak chim cangmi Jesuh Khrih pennak le Pa Pathian pennak tiah a timi ah khan nan van fiang lai nan van fiang cang ko lai ka van chim duhmi kha. Cucaah Pathian nih Israel mi cu nupi bantuk a rak zoh hna nak kong kha hlun kan timi Genesis in Malakhi tiangah profet hna bia chungah tampi kan hmuh. Cun a tampi kan hmuhmi chungah pakhat te lawng ka van lak lai. Hosea chungah khan kan hmuhmi kha kan hmuh. Jeremiah chung zong tampi kan hmuh. Hosea chung Israel nangmah cu ka nupi ah kan lak cangmi na si kha na hngal lo maw? Na cungah dinnak le zumhtlak tein kum hi na hngal lo maw? Dawtnak fek le zaangfahnak a dong lomi in kan dawt hi na hngal lo maw? Bawipa cu na ka hngal lo hi. Zan na Bawipa cu na ka hngal bal lo. Ka biakam kha ka zulh peng ṭung. Nangmah cu keimah ta ah kan ser lai i nang cu zungzal in keimah ta na si lai. Na zeitiah ka nupi ah kan ṭhitmi na si na hngal lo maw tiah a ti cu. Hosea nih hlawhhlang nu a va ṭhitnak kong ah khan a tahchunhmi a si. Hlawh a hlang lengmang ko nain hlawhhlannak in a kaltak lengmang natein khua a tli lengmang natein a donghnak ahcun khua tli kho ti lo dingin hlawhhlang kho ti lo ding in a va ṭhitmi ka va lakmi ka nupi ah na si na cungah dinnak le zumhnak tein kan um hnawh ko i dawtnak le zaangfahnak a dong lomi in kan dawt komi hi zeiruang atu tiang na hngalh khawh lo tiah Pathian nih Israel mi kha rak tinak hna ka nupi tiah rak tinak hna a si. Tampi kan hmuh Bible talin chungah Jeremiah chung zong tampi kan hmuh. Sihmanhsehlaw tampi kan chim ti lai lo. Cun Johan chungah khan a van timi cu ṭhitmi ngaknu cu a ṭhitu tlangval pa pei a ṭhitu tlangval pa i a ta pei a si cang cu nupi ṭhitu tlangval pa aw kha a theih tikah a lung ai lawm ee ti. Kei cu lunglawmhnak a tlintertu a si ding zong cu cuticun a si ve ko ee ti kha. Kei kai lawmhnak le lunglawmhnak a tlinter khawhnak sinak ding zong cu cu bantuk cu a si ve ko ee a ti. Ha zohhmanh Ṭhitmi ngaknu cu a ṭhit cang hnu ahcun a ṭhitu pa tlangval pa i a ta si cang, a nupi si cang. Nupi ṭhitu pa aw a theih tikah khan lunglawmhnak na khat ee a ti. Cu bantukin kannih zong Khrih caah ham cangmi mo kan si tikah cu a mo nih cun kan a kan ṭhitu ding pa aw a theih tikah a kan tuahpiakmi a kan dawtnak le kan ta nunnak kong a pek kha a ruah tikah lunglawmhnak in a khat ve dingmi kan si ti kha a kan cawnpiakmi a si. Asiahcun tuzaan caan ah cu an ṭhitu dingmi tlangval pa aw cu na thei bal maw? Cu an ṭhitu dingmi tlangval pa nih bia an kamhmi an zaangfahnak le an dawtnak kong vialte hi na thei bal maw? Na theih bal lo si ahcun nang cu hammi mo na si rih lo tinak si hnga cu. Cucaah kei cu hammi mo kan sinak le cu nupi tu tlangval pa nih a kan dawtnak le vial a kan ngeihnak le kan ca nunnak a peknak kong le a kan khamhnak kong le a kan thianternak kong cu hi a cathiang ah hin cun pei um fom cang cu. Hi Bible cathiang chungah cun pei fiang tein a kan ṭial piak cang cu. Tuta hi Bible cathiang na rel lo paoh le hi Bible cathiang hi na zoh lo paoh si ahcun zeitik hmanh ah Pathian aw na thei kho lai lo. Zeitik hmanh ah biathli zong na thei kho lai lo. Cu Bible cathiang rel tung loin thlacam tung loin Pathian aw ka theih Pathian nih biathli a ka ruah na ti sual si ahcun a ngan pahnihnak chung kan rak chim cangmi van kar le vawlei karlak a ummi thlarau sual a si ti kha fiang tein na hngalh lai ti kha kan chim cang kha. Kha cucaah cun nupi ṭhitu nu, monu nih nupi ṭhitu pa tlangval pa aw a theih tikah a lunglawmhnak a khat bantukin cu a nupi zong nih cun cu pa aw a theih tikah lawm bantukin nannih zong nih khan lunglawmhnak tlinter awkah cu bantuk a si ve nak kha ding kha ka duhmi a si ee. A sullam cu kan i bochan ding, kan i hngatchan ding, amah nawl ngeih tein kan um dingmi ham cangmi kan si caah hlawhhlang ti lo dingmi kan si zia kha Israel miphun bantukin hlawhhlang lengmang dingmi kan si lo ding zia kha monu cu hlawhhlang lo dingin Khrih nih a bia a kan cawnpiaknak kong kha hika hmun ah van chimmi a si. Cu bantukin Korin kuat hnihnak a ngan hleikhatnak le a ngan hleikhatnak a me pahnihnak kan fiang tein chim ṭhanmi cu Pathian nih an sian hna lo bantukin kei zong nih kan siang ve hna lo tiah Paul nih bia ham a thawk. Pathian nih an sian hna lo bantukin kei zong nih kan siang ve hna lo ee. Nannih cu zeiti Khrih he i um dingah tam cangmi ngaknu thiang bantuk nan si. Bawipa na sunparnak co ko seh. Mipa nih a ham cangmi minu nih khan kei cu ham cangmi ka mo ka si i kei cu amah he am ding ka si ko cang caah tiin midang sinah a duh pawn tlongleng le ṭhut ti le cawlcang kha a thiang ti lo. Cucaah cun kannih zong Khrih nih a ṭhit dingmi ham cangmi mo kan si i cu ham cangmi mo kan sinak kong cu lamkaltu cu Thiang Thlarau a si i cu Thiang Thlarau cu kan karlak ah aa khan kan karlak ah chingchiahtu a si cang caah Khrih nih a ṭhit dingmi mo Thiang Thlarau chingchiah cangmi kan si caah kanmah duh paoh in a tlongleng dingmi kanmah duh paoh in kar a hlang dingmi kan si ti lo. A kan hamtu nupi ṭhitu tlangval pa Jesuh Khrih duhning tein a lungtlin ding tein a cawlcang dingmi kar a hlang dingmi kan si ti kha a van langhtermi a si. Cucu Biathlam a ngan 19 a me pasarihnak ah fiang tein a van langh ṭhan. I lawm u sih law, i nuam u sih. A lianngannak cu thangṭhat u sih law, zeicahtiah tuufa nupi ṭhit caan cu a phan a cang i ṭhitmi ngaknu cu ai tim cang ee ti. Cucu Biathlam cauk a si. Kan phak te lai dingmi a si. Cucaah cun kannih zong hin timhcia tein kan um a hau i ralring tein kan um a hau. Zeitik caan ah dah nupi ṭhit puai cu a si lai? Cu nupi ṭhit puai hlan ah cun pei hammi mo vialte cu lak kan si ti lai cu. Cu hammi mo vialte lak tikah khan lak vemi hammi mo lak vemi cawi vemi kan si khawh nakhnga ding caah nihin ni ralring tein um kan hau i thianghlim tein um kan hau i nihin ni ah amah cung hngak in a duhnak zulh in khuasa dingmi kan sinak kong kha hika hmun ah fiang tein a van chimnak a si. Cucaah a ngan panganak cu a biapi bikmi cu Bawipa a lawmhtertu thil lawnglawng kawl hna usih. Nihin ni caan hi caan chia chanchia kan si cang caah zuri bantukin um ti hlah usih. Thlarau tun khat deuh hna usih. Kanmah le kanmah kha revive i tuah lengmang hna usih, revival i tuah lengmang hna usih, retreat i tuah lengmang hna usih. Thla cam deuh hna usih, Bible ca rel deuh hna usih, Bawipa thangṭhatnak le kar hlang deuh hna usih. Minung nih an tlaihchanmi, vawlei mit hmuh khawhmi, tongh khawhmi inn le lo, sui le ngun le chaw le va le vawlei rothilnak kha tlaihchan hna hlah usih, uar hna hlah usih, Bawipa duhnak tu kha tuah hna usih. A kan ṭhitu dingmi tlangval pa Jesuh Khrih kan mopa, kan nupi ṭhi tlangval pa duhnak tu kha a lawmhtertu kha a lunglawmhnak tlinternak tu kha i zuam ko hna usih ti kha cucu Khrihfa nun thlarau nih a hruaimi hna nun a sinak kong kha Efesa ngan panga chungah Paul nih a kan cawnpiakmi a si ti kha a tawinak tein kan chim ta ka duhmi si. Pathian kan zumhnak ah hin Bible biatak le amah duhnak zulh in a hlang khotu kan si khawh cio nakhnga Bawipa nih thluachuahnak kan dihlak ca kan pek piak ko seh tin ka bia ka van donghter mi si.